Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning November shata 12 ya, Guptung ta shata 13 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishana tang madun sa wa na re. Sumprawt ginwang ginjaw komiti gaw madi shadaw karum ya ai ja gumhpraw alu hte kilogram 300 ngut la lu ai Loi Wing Hai hpunau Sam amyu sha ni a bukda hpara gawk ngu 300 shangut la ai kyu hpyi hpawng hpe November shata 12 ya shana de 2:00 PM aten galaw ai re. Ndai hpara gawk ngu gaw galaw da ai ten na nna, yawng hten za ma wa ai hpe Sumprawt ginwang ginjaw komiti gaw kahkying gumdin ai masa hku nna, karum madi shadaw ai lam ni nga nna, gram 100 galaw shangut da lu sai re majaw, akyu hpyi hpawng lu galaw ai re hte alu jaw ai ni hpe mung grai chyeju dum ai lam Loi Wing Hai mare up hkang salang wa tsun ai. Hpawng lamang hta Sumprawt ginwang ginjaw komiti tingnyang up salang kaba Nhkum Tu Awng hte rau magam dap de na du salang ni, ginra up hkang salang ni, sa du shang lawm ai sha n-ga, Mai Ja Yang, Loi Je, Loi Wing Hai, Kawng Sa, Nawng Puk, Man Gawng, Man Lim hte makau grup yin hkan na hpunau Sam amyu sha ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re lam, shi sawk lang yaw alyung tang madun da ai. Muse ginra kata Ramma Wuhpung langai mi kaw shani shagu gat, hpung seng, ja rai dut seng ni hte kaga malu masha gat seng kaba hkan shang nna, sanat madi, gumhpraw shageng hpyi kashun la manghkang shani shagu ngu na byin nga ai lam na chye lu ai. Ndai wuhpung ni gaw Muse ginra kata mare lawk shagu de na gat seng kaba hkan shang lagu ai sha n-ga, masha kamawng law ai shara hkan nga chyai hkawm ai masha ni kaw na gumhpraw sumbu ja rai kashun ai rai nna, masha sat ai madang pyi du hkra byin hkrum nga ai re nga nna, Muse ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap up hkang ai shara Muse ginra lagu lagut mya lu mya sha re ai manghkang lani hte lani grai sawng wa ai majaw, mung mare masha ni shim lam n nga, shada da grai hkrit tsang hkat ra ai masa de du nga ai re. Ndai zawn re ai manghkang hte seng nna, ginra balik ni hpe sa tsun tim lit la ai lam n nga ai re nga nna, ginra masha ni matut tsun ai kawn chye lu ai. Sagaing Kanbalu, Chyichin mare kaw Myen hpyen gumshan dap ni gaw November shata 15 ya shani mare na dum nta nkau hpe wan nat jahten kau ya ai lam na chye lu ai. Kanbalu Chyichin mare kata kaw Myen hpyen gumshan dap ni gaw dap jung shara jahkrat nga taw ai shata 3 ram na sai rai nna, ya ten du hkra mung naw rawng nga ai majaw, mare masha ni a dum nta gade daram naw hkru lawm mat na re hpe tup hkrak n chye lu shi ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni gaw Kanbalu ginra kata na mare ni hkan pru dat shang dat rai, shanhte myit ra chyinglau hkawm nga ai sha n-ga, mare kata mung mare masha ni a dum nta ni hpe hkrum mara wan nat jahten kau da ya ai re hpe mung na chye lu ai. Kanbalu ginra lai wa sai, October shata 4 laman hta sha, Myen hpyen gumshan dap ni gaw mare masha marai 80 daram hpe paw ta lahkawn rim la hkrum ai hte, amyu shi num marai lahkawng mazut rai rip hkrum, marai lahkawng naw mat nga ai re hpe, Chunla Tet Chwa Lusha Tu Mya Ahpoi ndai laika shapraw da ai kaw na sawk sagawn chye lu ga ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.